hell is that? Let's get out of here. Just a second. Run like hell. Ja gut, es is vollbracht, gell? Wir sind jetzt ein Xenomorph. Und jetzt gehen wir auf die Jagd. Pass auf, und ich kann das da, gell? Mit meinem Schwanz da hauen. Dann kann ich das da und ich kann springen, gell? Geil. Jetzt brauch ich grad Opfer. Oder Marines. Da sind se. Ein Marine, na gut. Du blöder Hund. Oh, Kumpel, hereinspaziert. Mag ich nicht, hä? Oh, der Erste. Da kommt der Nächste. Das soll nicht der Letzte sein, gell? So, guck mal. Den Schädel abgebissen. Da noch einer, hä? Moment, den überrenne ich. Eindeutig überrumpelt. Ja, pass auf, meine Energie kann ich so auffüllen. Wenn ich in den Schädel beiß. Moment, da muss das Gebiss kommen. Weg das. So fülle ich meine Energie auf. Jetzt muss ich da wieder rein, oder? Türen kann ich nicht aufmachen, gell? Ich mein, ich bin ja ein Alien. Bad weather for Ja, da müssen wir schnell handeln, gell? So machen die Kleinholz. Ein Marine schon. Ja, da schau her. Schleichen kann ich ja. Oh, Jesus. Oh God, oh God, oh God. Ja, Marine. Oh, Jesus. Ach so. Oh God, oh God, oh God. Ein Passant oder so. Moment. Halt die Stadt. Kurz und schmerzlos. Ah, da ist noch einer. Mag der einen Zungenkuss, hä? Moment. Den Mann hat er nimmer gespürt. Wieso mal? Die Herrschaften da vorne. Moment, ich schleiche. Da sind die Blödschö. Das hat der nicht gespannt. Jetzt muss ich immer noch zurück, gell? Da renn ich zurück. Ja, was haben sie denn da schön? Eine Bar. Geil. I gotta get back to work. Was sagt er? Gottes Willen. Alles Schlechte kommt von hinten. Was ist denn der da? Der Kumpel. Leg mit mir. Ja, da ist ja noch einer. Pass auf. Den spring in die Schnauze. Mein Gott, der traut sich nicht. Moment. Ich brauch doch Energie. Jo, wie bist du? Jetzt mein ich, kommt Nachschlag, hä? Hey Bruder, nicht mit mir. Und die bringen tatsächlich Marine schön. Wieso, mein Kumpel, gehst du runter? Da muss ich nicht raufkommen. Was tut der? Ach so, Mechaniker. Moment. Ich helf dir kurz. So, guck mal. Hat auf die Schnauze gehaut. Das wollt ich gar nicht. Ich dät mal sagen, der hat irgendwas verloren. Ein Arm oder so. Um Gottes Willen. Eine automatische Abwehr. Okay, da einer. Das schaut ein bissel schöner aus. Wo treibt der? Ja, du Lümmel. Jetzt mach ich mal den da, gell? Zwecks meiner Gesundheit. Und jetzt muss ich wahrscheinlich da rein, oder? Da die Mona. Gottes Willen. So, mit dieser Schiss mich. Zerschossen und zugenäht. Jetzt is wahr sei. Ich sag mal, sind das Sensoren? Kann das sein? Jetzt, wenn ich natürlich da durchlauf, dann aktiviere ich diese Kanonen. Das heißt, an der Decke entlang. Ein echtes Alien kann das, gell? Na, da schau her. Wer flattert? So ein Käfer, schön, jetzt haben sie sich schon eingesperrt. Ein Käfer kommt selten allein. War ein bissel knapp, gell? So mal, auf und davon. Jetzt wollt ihr nicht behaupten, dass ihr Angst vor mir habt, oder? Ich tu euch nix. Also nix so wirklich. Is that you, Stone? Oh God. Hallo. Den hab ich heute nicht gespürt, ha? Ein Fahrstuhl. Der is nicht Loch. Ein echtes Alien klettert. Merkt das? Und jetzt muss ich wahrscheinlich da hinten rundum. Wow, you got a complete shipment for a change. So, schau mal. In the morning, I want you to prep the new host. Ja, der Macker. Sure thing. Mit dem großen Ballermann. You gonna start with the monkeys or dogs? Wer noch? Ach so, seh doch. Unschuldige Passanten, gell? Die können sich eh nicht wehren. No, no, no. Ja, guck mal, hast du Angst, ha? Moment. Das ist schon vorbei. Ja, Freunde, hilft nix. Ich muss euch beißen. Dann kann ich meine Energie nicht erfüllen. Oh, Jesus. Oh God, oh God, oh God. Ja, pass auf. Den lassen wir verschonen, gell? Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh God. Sag mal. Ja, muss ich denn? Moment. Ich muss doch durch die Schächte, oder? So eine, ha? Commander? What is it? We've got a problem. Seen Pete around? He hasn't reported in. Probably sleeping it off. I think Carson's covering for him. You seen him? Nope. You run into either one of them, let them know I'm looking for them. Sure thing. Ja gut, da haben wir zwei weitere Opfer, gell? Die packen wir gleich. Der steht da vorne. Pass auf, der ist fällig. So schnell staut er gar nicht. Sag mal, das hat doch gar nicht gehört. Ja, nicht. Oh, Jesus. Oh Gott, da hat er Angst, schee. Jetzt macht da einer auf große Hose. Pass auf. Der hat schon hinter sich. Ja, pass auf. Er sagt zu mir, dass ich irgendwo weiter muss. Er tut die Tür nicht, gell? Ich mein, ich bin ja ein Alien. Ein Alien kriecht da durch Schächte. Kennt man ja aus die Filme. Das heißt wahrscheinlich, irgendwo ist ein Schacht, oder? Moment. Die Kletternummer. Ein Schacht. Von da bin ich gekommen, gell? Ach, da hinten. Den haben sie ein bissel versteckt. I just talked to Markinson. Something got into the animal. Oh my God! Run! Sag mal, was habt ihr? Scheißdreck, die haben mich gerochen. Treibt der da hinten schon? Dieser Volltrottel. Er hängt am Tisch fest, schee. Ein gefundenes Opfer. Oh Gott. Wird nicht gesteuert. Alter. Eine knappe Angelegenheit, oder? Komm, ich brauch ein bisschen Energie. Schaut aus. No, no, no. Halt dich mal steit. Weg das. Hat er noch einer? Moment. Der hat einen Schädel gehabt. Da ist keiner mehr dran. Jesus. Oh God, oh God, oh God. No, no, no. Moment. Hab ihn schon. Ja, wer ist denn das da? Ja, Baby. Hat Angst vor mir, ha? So, oh Gott, da hab ich zusammengeschlagen. Jetzt muss ich wahrscheinlich wieder da rein. Ab in den Kanal. Beziehungsweise in den Luftschacht. Denn da bin ich daheim. So, mal, die Welt steht Kopf. Und zwischendurch immer speichern, gell? What's wrong? Hallo Freunde, schaut aus. Oh Gott, Nachschlag. Vorsicht, die Marines kommen. Ich würd mal sagen, das waren Marines. Halt dich steit. Weg das. Wenn er steit hält, dann tut nix so weh. Tut nicht da. Hat sich verlaufen. Da mag ich wetten. Jetzt muss ich. Ja, was ist denn das da? Der Herr Predator. Der ist schon wieder unterwegs. Jetzt lauf ich mal da hinten, gell? Landing Pad. Herr Kollege. Die falsche Richtung. Das war der Weg ins Verderben. Where's the damn containment team? They're not. Gut, dann mal sagen, der hat nix mehr mitgekriegt. Schau, das sind meine Brüder. Meine Alien-Brüder. So, gut. So, man muss die befreien. Warning. Xenomorph specimen container failsafe overridden. Ja, da schau her. Die werden sich bestimmt freuen. Ja gut, meine Freunde sind unterwegs. Und ich muss jetzt, was is denn das da? Ein Aufzugsschacht, hä? Moment, wir klettern.